Hei, benda lah kau ndak? Ada. Rongkok setia. Dalam. Engkau setia di jadwal. Kedua. Bah, tenang. Aro acet. Yuk, ntar kerja. Apa nyaman bet? Namanya kok? Iya. Kak Yung. Siapa? Kak Yung. Siapa? Kak Yung. Sak Yung. Oh, siapa Sak Yung? Tidak tahu, coba lu kan tanya goreng. Sak Yung. Anan siapa bet? Engkau. Iya. Ang Pak Angah. Oh, sip. Mana narokok bet? Cuma. Jelah lên chơi đời nàn. Sudah pernah nak main ngaji gun. Ngocok-ngokan sedia. Sudah mah? Jangan kok. Ayo. Apa nada? Agak. Embun nada. Agak. Sip. Lepas kemarin desa. Ayo. Iya, begitulah. Ayo. Apa? Apa? Hah? Apa? Betang tahuin. Cuy. Wah. Terap teman di. Ini terakhir wah. Apa? Ciwit. Mapan. Antar gitu. Hah? Sia. Benda ngetahuin dekion. Dena naik. Gelar. Nular. Waduh. Ayo, terus denaan kota apa dong? Cuk, tok. Jangan tok dua. Gak usah lah. Topot buriin deh. Ada dia aja. Katasan. Katasan payah raka. Lalu. Anan siapa itu? Hah? Anan siapa? Tak tahu deh. Lah, mulus. Mulus ya. Ibu kak. So-soan na. Apaan wah? Sih, anu apa dengan naruh? Apa sih bos roh? Ala bola. Ntar lagi. Kok curiga apa sih abah mak kereno ngono di rumah. Tar gitu. Acia, anu apa harusnya? Ngade ihun kon. Tadi lah kok boleh ya bang. Lah bola. Asia. Parah sih abah sih. Oi, nama apa be? Habis terata mandi kang. Ini mah. Wah, buntoan yoso. Tusar itu mau lagi nih. Curing terata sih abis. Terata mata nuruni teratur wah. Apa? Tahu terata. Tak terata. Wah. Yoso. Gluing. Kulangin cip. Bukan nih. Andi kancaki lekapi lakona kunyong ngoreng mandi de lakona pule sapen are kuntum nyentumi monteng aje rajena mata ngaremata duce mapana tak makelar maca keun raja
abe na ce sajen tua mun pas palang bena temu lakena coba bena pernah atauen sakece ei mun ta palang bena pun pas noro aki aduh tak kira bule benih ring lake tak gena. Kanca gila kapi lakona kunyung ngoreng mandi dak lakona boleh saben are kun nyen cemi aroma saabe na ce sajen tua mun pas palang bena temu lakena coba bena pernah ngatawen sakece ei mun ta palang bena pun pas noro aki aduh tak kira bule benih ring lake tak gena andi kanca gila kapi lakona kunyung ngoreng mandi dak lakona